Diri la kunta umabot nga ikaw in mawara. Pastilan, di gud na gad iton makakaya. Ayaw gad, please la, babaya. It aton relasyon upaya, pakusga, tapangan, pariguna. Para naman lain, magpadayon pa kita, ngada hit magkaanak na kita. Desidido na gad ako ura-ura, sanglit ipaabat nga seryoso ka na dama. Ano pa ba an kinahanglan buhaton nga diri ka la ha akon nagawon, ngan diri mo buhaton bulaganin, waray rason. Sanglit komplikado man kita, pipiriton ko nga tungayon ngan intindihon ka para di ka naman la ha akon mawara pa. Paano kon mawara ka ha akon yana? Ha akon yana. Diri ko ikaw kakayanon. Paano kon mawara ka ha akon yana? Aldaw la it akon